Ndizawuqala kule ndawo yelotho. Ndiyaphawula apha ententeni okoba kuthe kwawuthiwa utata uke wathi tshe umweneze endayo. Andisazi isizathu esibangwa wonke umntu apha ajonge kum. Nono sibaninzi xa sifonile phona line. Kodwa umjojo uphuma nam. Andiyazi le nto, ndahlala ndifanisa le nto efana uba yintoni. Ngawangangena evenkileni ndizihambele, ndawubuzwa iiprayisi zoloo ndrogo, ndikawuthi into ndizayiphinda. Ndawubanganxiba casual, ndifake izikipa ezisileyo, ndikwazi uba ndingasokoliswa, ndingasetshwa zii-security ezi. Zindikofa-kofe zindizame, ndikoba ndiyacaphuka. Ethubeni bebe ndizama ndibobe yayisekumandi nophathwa oku namayike. Mabasese baqhube. Ndiyabulela kuba ke umcimbi welotho uthethwe ndingekashumayeli, ndikwazi uba nam ndizithelelele. Ndifuna unicela ke kuba njengoba nindijongile nje amehlo enu ayarhoka, nam ndiyanirhokela. Into ezakwenzeka ke nam kweli qonga ndizazitethelela. Minintsi imibuzo ethuluka uSaul uPawulos ukuba asathuze ngencwadi yamaKorinto okuqala chapter 15. Kuba mandibe phandle kuni ndithi utawungena uSathane emzini ufuna imibuzo ekhatshwa nguwhy. Especially umtyholi angena ewe ngesango lokufa. Mandibe phandle kuni ndithi ukufa kukhohlakele. Kwenjawunje ukufa kwawufika awukelelwa ingqondo ukuba kufikile, ukelelwa ngumzimba. Nature responds. Indalo le iyasabela, ikuchazela okokuba le nto ngoku ingeneyo ayimelanga kwenzeka. It is a strange element to the nature. Yinto engamelanga kwenzeka
kwiprogram kaThixo lethi ukufa ngumgaqo. Kangangoba kwi-master plan kaThixo ukufa akukho. Kangangoba ukufa kungena iprogram kaThixo ezimanzini. But kwathi kugaleleka kwafika uThixo ethe kwa kuba akoseli akalali umgcini kaIsrayeli. Yonke umbhali esithi ewe kethetha the plan of redemption is not an afterthought. Akothuka uThixo. Abantu abahlala besothuka sithi aba kuba sahlala sisothuswa uhambo lwakho msothusi. Sahlala sisothuka. Singabantu bokothuka, singabantu bokothuswa, singabantu bokothusa. Sahlala singabantu abothulela ngosithethwanga. Ezinye izinto abendazithetha zizanothusa. Kuba singabantu bokothuka kuba kaloku ubomi obu ukuze ube mandi. Kubekho abothukayo nabothuswayo njalo njalo. But uThixo wethu akothuki. Usibona inkathazo zingekaveli. Usibona iingcinga zotshaba zingekafike ebuxhotsheni zisahamba nee-waves. Asibona iingcinga zotshaba. Luthutshaba lugaqa lusenza icebo lokukudilisa. Abe uThixo sele elukrobele utshaba. Luthi ngeli xesha luchophileyo uThixo afike kuqala kuwe. Afike ewe akubhilabhile ukwasukumelana nale nto isetafuleni kaSathane ixoxwa ngawe. Qiniseka into yoba ukuba uThixo ingxaki akayistophanga ungena nawe kuyo. But xa wathukile kwabanintsi abaza kothuka. Abanye nangoku bazawuyothuka loo nto okokuba abazufika eKrismesini kanthakathi. Bazayothuka loo nto. Abanye kwalapha abangekelweyo kuzophela unyaka beqeshiwe. Nabaphangelayo njengoba bekhonkwa apha nje abayazi uba uSathane uhleli for ukubachitha emsebenzini. But zonke zomeko uThixo usibona kwakude. Kangangoba ngexesha uMahadebe wayenqumelana kuye egwana. Andazi uba ngophi owamisa omnye, andazi uba ngophi mhlawumbi uMahadebe wabuza ixesha, ndiyazi uba sahlala sibuzana. I'm not sure okokuba ngophi owahlaba i-invitation. Kuba kaloku isimemo silidima kalonke noba sisedinjani. Andiqinisekanga. Kodwa ngeli xesha eligwana liyincilikiti kuba umntu obhinqileyo wenza incilikiti. Wazi uba ukumsale naye ukuba ngeno ukutya kutshintshe neepulse ezi. Umntu uhamba koma awuyazi uba kutheni kusakwazi beditsawutsawu kuba ngeno ukutya. Andiqinisekanga kuba kwenzekale kodwa ndizamkrwete emva kokuba xa uthi umcimbi wami enjani. Kodwa into endiqiniseke ngayo ngexesha babebambene uvunywa ngabantu nedevu netumu nezinyo legolide. uThixo wamazulu wayebona le bhokisi. uThixo ubona kude. Makabonge uThixo kaIsrayeli. SinoThixo obona kude. Kangangoba ndikholelwe xa ndisithi kuwe lo gama unyathela ngebhakha kunye ewe noToket and Jones uThixo ukubona uchophe phezu kwe-wheelchair.
Wekawuhlela hotele kwi-balcony usele shushu nesipandayo uqonde okokuba umcimbi uvumile ubethwa ziibhizi zolwandle uthika ukubona usitya ngemibhobhe ayisitya. Logabuthi wokuchopha kwinqwelo hamba ngayo ewe uthi uhlala kulo mntakabawo ibhanya so-green no-blue no-red ithi yawuhlala phethe lithi nca ibe ngathi itha iyayifuna lithi neleydi oyayikhizileyo livale libhuda lisithi ngase ngohlili kulaa moto zanga. Logama kumandi but uThixo ubona ewe igazi lakho lithe sakule sithi yale moto icobeke lapho. Abonele nje uThixo kubona kodwa uThixo uye akawubona ensiteko kangangoba apha kule ndibandibiza sebentente ikhona indoda nenkazana ekufuneka isindisiwe because their time is no more. Yebo nto ndivisisuka ndikulapha ndizodlala kusakwaziwana kuba somebody is being challenged by the word of God that gives eternal life for her or for his last time. Kangangoba abanye njengandishumayela nje ewe zindidi zimbini apha entendeni abanye bangxamile kuba bawugidwanile kwalo sisuka kude akayazi okokuba ewe uThixo umlibazisa ngabom kuba i-roadblock kaSatan that is ready to follow up your life is waiting for you, and yet through the delay God is saving you. You are not aware. Hlala nyathele yuke wakukombhalo amakliye ewe kwi-Standard Bank apho kwakukumbhalo othi our cash is protected by delay. Abanye udidile esibini abanye bathandazela okokuba ndingayeki ushumayela kuba wayeyazi uba emva kwalo mngcwabo bazawuphindela back ezihogweni zindlini kuba abantu ngoku betshatile abonqeni ukuphembelana izihogo. Uthi xa uzawuphuma ugoduke naxa utshayisa uqonde kokuba xa uzawuphuma ugoduke uyasiqonde kokuba phaya endlini yakwaSathana. Indoda incame ixolele kokuba mayisoloko ifika endlini ishushu kuba phaya endlini ihleli nonomatse ubukhali bencanda ihleli namevetolofiya xesha nalo mevetolofiya akathandaza ugqibila ungena enkonzweni ithe uphuma inkonzo ufika endlini abe yintombi kaSathana. Amakhosikazi nabantwana bekho safe abakho safe even ezandleni zabashumayeli. Umshumayeli ashumayela phala amanzi inkosikazi hleli phaa ngemva abantu bamane ukuncina ithi inkosikazi nkosi yam kuba bebeyazi okokuba nimenemene ebevele baphume bagoduke kuba ilizwe esikulo lithafa le-insecurity. Akakho umntu osafe komnye nditsho zawutshona kwevetsayo. Akakho safe ugovernment kubavoti, akakho safe abavoti kugovernment, akazasikho safe i-patient kwinesi nenesi asikho safe i-patient.
safe abefundisi kumalungu ebandla. Namalungu ebandla akho safe kubefundisi. Kuba abanye ngonqevu abayokuthi imali zenkonzo. Abanye ngamadwirha. Bahamba bayakombela inhloko zehagu ngasezikonzweni. Abantu kuthiwa batsalwa ngumoya oyingcwele kanti batsalwa ingoma. Security seems the thing of the past. If nezindawo sisithembileyo usenkunkumeni. Yonke le nto ndiyithethayo ndithi susa amehlo apha emntwini jonga kuThixo. Nina bakhalise ngabefundisi ezikonzweni tamlilo lisabenzakala abafange eKalvari uFeyesu waseNazareth. Kuthiwa ibambi yenkonzo kunyuka itension thick. Ukayibamba igate lenkonzo uvuka kwangoku unyuka amasamama umlomo ugcwala uxakaka. Uyasiqonda uba apha ngaphakathi kukwinkunzane esikhopitha noYesu. Kube wena usekuYesu enkonzweni. Kube kukwinkunkuma esisigqumele ebhaki zenkonzo ezigezayo. People are tortured. Bale kuSathane entwala elizodibana naye enkonzweni. Ndizama ukuthi sinqabiseni phantsi kwesandla esinamandla sikaYehova. IBhayibhile yam kwincwadi kaPeta Petros yokuqala chapter 5 verse 6 ithi zithobeni ngoko phantsi kwesandla esinamandla sikaThixo ukuze niphakamise ngexesheni. Lapho ungafinci uthi uPawulosi esiza kunye noloyiso. Ewe uloyiso lwasezulwini usoyiswa ukufa. Uthi ethetha ngalo kavula kwesahluko se-15 uvula ngebali lokufa lokuvuswa kukaYesu. Ngolo sihlobo zam kandisithi kuwe ewe andikhathanga ukukholelwa kuwa sonke aba siyakhona. Nihleli abantu sanifuna ndithetha izinto kaloku wonke umuntu apha uyakhona. Andinabethuni kangangoba abanye apha bakholelwa impilo ifunyanwa ezikomeni andithi. Abanye bayikhangela ezibhokweni abanye ezahagwini. Abanye bayikhangela wonke umuntu apha uyakhona. Abanye ngokubakhoyo ewe bakholelwa bagcinwe ngabantu abangasekhoyo kodwa bakhona. Wonke umuntu nendlela akholwa ngayo sonke siyakholwa andithi kunjalo. But qiniseka into yoba le nto ukholelwa kuyo iyayeyisa le nto ikoyisayo kuba soyisiwe sonke. Kangabi intonga esiphuma ngazo kweli dabi lobomi ziguzuguzu zikhawuka phakathi. Yelo nto make ndephandle we are born defeated. Noba ngumfuni kodwa nemore ili mfuni. Kuba uyabethwa ubethiwe izolo uzobethwa namhlanje uzawubethwa nakwevelizayo. Yalo nto Isaya mani ukuthi funani Yehova esenokufunyana. Bizeni esakufuphi ilote lokuthinda mayishiye indlela zayo. Khona kandisithi kuwe kaPawulos esiza kunye nebali lokoyisa kukaYesu ekoyisa ukufa. Into yokuqala uYesu aye wayityhila wayidemonstrata. Utyhile into yoba une-authority over death. Unegunya phezu kokufa. Bahlela abantu apha ententeni. Kanti kanegunya likaYesu over death.
ewe likhona lesibini igunya usathane unegunya lokufa uthi kunegunya elingaphezu kokufa ukhetha ntoni iqebedala nelithi Zaza mataniyazi ningithethe nikele ukhethiswa hayi nikele ukhetha ke nangoku kangangwa ukhetha Ulonje ukhethe uthane kwabanye bathanekile ulonje kangwa abanye bakhalelwa ingase kuriverse kuqaleqane njalo njalo kangwa abanye nabantu bathathe nawo ukuba umthatho ubune expiry date okwedisk yemoto andiyazi ba even apha kwenenwa bangabe eyabo yirenewisha idisk umthatho abanye ngokumithatho sayithile bemisonto abanye sebethenjwa begcilwe ngabantwana abanye sebeqoqoswa nje ziyalo kodwa ininzi bephelayo emthathweni ngicabanga niyazi lento ndiyithethayo kabo nifuna uyiva ngam kabo nemali kaJohane chapter 2 kwaphela iwayini emthathweni andiyazi lento umthatho wahlala uphelwa zizinto wahlala kwakunto ezishotayo nini andiyazi kodwa izimangazelo kwayesidolweni yakho liphela into ziphela andiyazi bakutheni hayi andiyazi le nto iqhubekayo kangangwangoku uPawulo ngokuba bamane bamsala ngetulo bemonzweni bavulana amakango emoto kwaye kokufikwa endlini i-court order into laphuma ngapha wow eloyisweni bathi makabonke uThixo kaSirayeli eloyisweni wakhe kuba wasithile ukuba ezi zinto zisoyisayo uYesu uyaziyisa yiyo nto sikholelwa kuye zihlobo zam asikholelwanga kuye kuba sidinga into kwenza asikholelwanga kuye kuba sibaleka iweyiweyi ephelokisini sikholelwa kuye kuba kakethwa kweziweyiweyi sabona masizokuncathama kulo Yesu lobomo bungunaphakade kuba wenzenje uThixo ukuthanda kwakhe ihlabathi udela xa unyalakhe phela komzeleyo ukuze bathi bonke abakholwayo kuye bangatshabalali kodwa babe nobomi obungunaphakade sisekho phofu noba nikho mna ndikhona uYesu unegunya ngaphezu kokufa abantwana basekhapha mabangakhali cha mabakhale kuba bevuma nihleli asifani hayi andiva ukufa kuyakhalisa andithi kunjalo ya but ngoku ngifuna uba siyazi kakuhle ngifuna unifundisa nendlela okhala afuna ukhalela njani okala noba sengena ukufa emnyango lakaza kalo before ukhaya ngingeliso uba ngobana basekhaya kwakho kwami ukhala nje uzawukhaleka nihle. The book entitled Desire of Ages by Ellen G. White, page 787, I read, to the believer, death is but a small matter. Kumtakholwayo ukufa yinto encinci kuba uYesu yakoyisa ukufa. Therefore, xa ubhujelwa ngumntu owazana kule noThixo lila kuba ulinganisa abantu abelwemhlima loku xa kubhuyiwe kuculwa eli culo linye ngoku uzawuthelwa nyawo wena xa ungakhaliyo kodwa ubhujelwe.
Noma yenze nawe lila kuba ewe ulinganisa lelo bhathela uzazi ba ulila half kuba lo ungcwabayo phaya ekufeni likheshwa uvisithile phaya engcwabeni uyokutethi u10 kuba waza nabo abalele ukufa. This is little